Pimpinlah acara kami ini saat ini, ya Tuhan. Dalam nama Yesus, Tuhan yang baik, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, jadi silakan mulai yang dia apa, ya, mengucapkan selamat jalan buat Ompung, ya. Nah, nanti berurut semua, ya. Semua yang terbaik telah Bapak lakukan buat kami. Kami minta maaf kalau kami masih kurang memberi perhatian buat Bapak. Walaupun berpisah dengan jarak di Manado, tapi selalu bersama. Tapi Bapak pahami kami dan keadaan kami di Manado. Terima kasih ya, Pak, buat selama ini. Selamat jalan ya, Pak. Selamat jalan gitu. Puji syukur buat Tuhan Yesus pada kesempatan hari ini, karena kita boleh sehat, ya, tetap bersyukur walaupun dalam duka cita, ya, pada hari ini. Amang, Ompung Natanael Doli, ro do hami anggi Bapak si Alpin sian Siantar. Laho mamereng ho nunga malum sahitmu ate amang, songon i pomparanmu tong do sehat sahat tu Jakarta sian paharattoan. Ima laho mamereng ho amang, sehat do sudena dohot pahompum. Jadi sude hami mandokkon selamat jalan amang, Ompung Natanael Doli, ke rumah peristirahatan yang terakhir. Biarlah kiranya tempat yang sudah Tuhan siapkan buat amang, senanglah bersama Bapa di surga. Jadi amang, hanya satu, mungkin, bukan mungkin ya, yang nanti akan dilakukan angka pomparanmu. Tentu banyak nasihat-nasihat yang sudah amang berikan untuk pomparan, untuk Natanael, buat pahompu. Kiranya pomparan amang bisa menjalankan itu semua, ya, apa yang sudah diajarkan. Biar amang boleh tersenyum dari surga. Jadi, untuk satu kali lagi kami mengucapkan selamat jalan ke rumah Bapa di surga buat Ompung Natanael Doli. Selamat jalan. Ompung Nathan, jadi bersekolah dengan baik, mendengarkan mama dan papa, dan belajar dengan baik. Ompung, selamat jalan ya, Ompung. Iya, Dek. Iya, Dek. Jangan lupa ya. Ini saya kepada Ompung. Ompung, selamat jalan. Tapi Halo, apa bintangmu? Mama, asik, Mama, kenapa? Sudah kami mati. Kau bilang, na sudah mau be umpama mati Herman. Nek mana satu na mati ini. Dan kami sudah lakukan berkali-kali apapun yang kau minta, apapun yang diminta Bapak. Sampai terakhir, kami saya kasih dia makan kue, kasih dia makan. Bapak udah kehilangan. Inilah kawan Bapak udah selama ini. Setiap saat, setiap waktu. Apapun cerita dia, semua dia mendengar. Benar-benar Bapak udah kehilangan, kehilangan, sangat kehilangan, sangat kehilangan. Kami sering berantem, kami sering konflik. Dalam bahasa tapi benar-benar dia sahabat Amang, sahabat Bapauli yang terbaik. Sekarang sudah tidak ada. Untuk anakku, khususnya anakku setiap Bapak Bunda selalu bilang, ya, semua berjalan yang kau sudah lakukan, Amang, sudah buat Bapak yang terbaik. Bapak Bunda saksinya, Bapak Mayer juga, ya, sebagai Bapak Mayer, sudah kalau kalian lakukan yang terbaik buat Bapak, buat Bapaknya. Begitu juga Bapak Sidian, ya. Jadi, semua kalian sudah lakukan buat bapakmu ini. Dan inilah yang terbaik memang ya, Bu, ya. Sama Bapak Sinatan di pesan awal nanti sebelum kita ketemuan, ya. Kalian harus kuat menghadapi dia, buat sulit kan, terutama kalian bertiga ya. Teman-teman, kita sama-sama kehilangan Bapak. Jadi, abangku, selamat jalan ma di ho. Nunga marhundis ni dalan, nunga diparade Tuhan be inganan hasonangan i di ho, abang, sonang ma ho di lambungna. Baik, kalau memang sudah tidak ada lagi, sudah ada ibadah ya. Kita tutup dalam doa. Bapa di surga, kembali kami bersyukur dan berterima kasih, Tuhan. Terima kasih untuk pimpinan-Mu dalam acara kami ini, acara keluarga khusus dari abang kami, bapak kami, ompung kami yang kami kasihi, yang sudah Engkau panggil di sisi-Mu ya Tuhan. Tuhan, kami sudah menyampaikan kata-kata selamat jalan, selamat jalan, dan selamat jalan buat dia. Sebab kami tahu Tuhan, Tuhanlah yang telah menyediakan tempat yang terindah buat dia, Bapa, di sisi-Mu. Terima kasih Tuhan untuk waktu dan pimpinan-Mu. Sekali lagi Tuhan, kami mohon kemurahan-Mu, pertolongan-Mu, kasih Tuhan untuk memimpin acara kami, rangkaian acara kami sepanjang hari ini, dari mulai pelaksanaan adat dan seterusnya dan seterusnya, hingga kami nanti boleh antarkan bersama-sama ke pemakaman TPU Pondok Rangap. Pimpin semua Tuhan, keluarga, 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 saudara-saudara yang sudah dalam perjalanan, supaya kami boleh berkumpul bersama-sama dalam kasih-Mu sepanjang hari ini. Terima kasih Tuhan untuk pimpinan-Mu dalam acara keluarga ini. Kami serahkan kembali ke dalam tangan kuasa-Mu, dalam nama Yesus, Tuhan kami, Bapa kami yang baik. Kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Di boruku ya, di Tobok Silusi. Nah, mulai sekarang sudah boru kami, boru Ompu Sikereng. Kalau aku panggil itulah. Cuma Ompu Sikereng tidak di sini, adikku juga Bapak Sikereng di Pekanbaru. Jadi sayalah mewakili kasih ulos ke itoku. Kalaupun di sini kami yang kasih, ya sama sajalah, ya. Dianggap ini ompung, suara Ompu Sikereng ini atau adikku si Olis. Jadi hupasahat hami ma ulos on. Ini memperkenalkan bahwa mulai saat ini boru kamilah ito kami si Lusi. Sehat-sehatlah, Tuhan menyertai kita semua. Oh. Nunga tangkas tu doli nami, pasahat hami tu. Hah? Boru nami. Las ma rohamuna, las ma rohanta. Sian hami hulahulamuna dohonon nami nangkin, boru nami on. Anggiat ma parumaen sipajongjong goar ni hamu amangboru nami Raja Sitorus. Emma tutu. Hasoloan ma on di jolonta, sibaen tua ma on di hamu. marga Sitorus, jala sipasangap hulahulana Raja Sirait. Tangkas ma jalo hamu amangboru, boru nami on naung gabe parumaenmuna. Boti ma. Jadi mauliate ma tulang, nunga tangkas gabe boru, parumaen nami. Berarti ibu marga Tobing, ibu marga Tobing. Na uli amangboru. Jadi asa tatutup ulaonta on, denggan di bagasan las ni roha, lumobi borunta. Unang ma jo tadok parumaen ni amangborunta, borunta ma jo sonari. Oke, martangiang ma hita. Debata Jahowa na hupuji hami marhitehite Tuhannami Tuhan Jesus Kristus, mandok mauliate hami di Tuhan. Di sude habadia on, di sude asi dohot holong ni roham, naung hujalo hami sahat di ombas on. Taripar hami ale Tuhan sian taon na salpu i tu taon na imbaru on. Di bagasan asi dohot holong ni roham, mardalan sonang hami ale Tuhan. Lumobi ma i ale Tuhan tangkas di ombas on dipaojak boru nami saonari dison na margoar si Lusi boru Sirait. Tuhan, mangido hami tu Ho, unang alang baen holong ni rohami tu hami saluhutna, lumobi tu boru nami, anggiat ibana ale Tuhan boi manjujung pajongjongkon goar na nilampas. Pinuji pinasahat ma tu Tuhanta Jesus Kristus. Mauliate ma di Ho. Amen. Nami partingkian pasahat hami ma jo tu hamu asa masimbar sada hata tu hulahula dohot tulang nami. Partingkian pasahat hami. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Sitorus, ndang pola be hami amangboru manungkun sada-sada di angka horong ni hulahula dohot tulang. Molo tung adong annon na so sahat dope di inganan on, mandapoti na denggan ma nasida, ala mamereng hita tu partingkian. On pe amangboru, partingkian pasahat hami ma tu. Jadi mauliate ma di hamu hulahula dohot tulang nami. Tangkas do di ulaonta manogot on. Adong so tarlumobi ulaonta tu. Tupa ni sipanganon jolo, sipanganon bahasa sata di pangkataion manang jolo. Taulang ma pangkataion sipanganon bahasa sata di pangkataion. Mauliate ma di hamu amangboru nami, i do tutu dengganna sabotulna. Jolo sipanganon do asa mangula. Alai hita ndang na mangula hita amangboru. Jolo mangkatai ma hita asa sirapan. Jolo boti ma amangboru. Jadi mauliate. Mauliate ma di hamu hulahula dohot tulang nami di parjumpanganta di bona ni taon on. I ma naung jumolo dialap Tuhanta sada ama sian tonga-tongana, nang sian tonga-tonganta nang tahamu. Jadi, hujalo ma jo songon jumolo di sehat ni damang na jumolo di on. Goar ni ama nami on i ma na margoar Kosman Sitorus, manang Ompu Natanael Tobing. Tubu ma ama nami on di Lumban Bisa, tanggal 6 Agustus taon 1954. Mangalap boru ma abang nami on, i ma boru ni raja i, boru Sirait, sian Sirait Dolok na margoar Ulan Manopo Sirait na hinan. Jala dibasabasa Tuhan do di ama nami on tolu dakdanak, dua ma ibaoa sada boru. Anak sihahaan i ma na margoar Rizky Leonardo Sitorus, na mangalap boru ni raja i sian Sirait Dolok, Pendeta Laurentius boru Sirait. Jala dibasabasahon Tuhan do di anak parumaen nami on dua dakdanak, sada ma ibaoa, sada ma iboru, i ma na margoar si Natanael. Las i do ditanggalhon ama nami laho bostang di jolonta di bagasan tingki on. Na paduahon ibotona si Angelin. Na paduahon, anak na paduahon i ma na margoar Stephen Dwi Putra Sitorus, na mangalap boru ni raja i, boru Sirait sian Sirait Dolok, Lusi boru Sirait. Jala nunga dibasabasahon Tuhan di anak parumaen nami on sada dakdanak. Na patoluhon, ima boru nami naung hamulian tu anak ni amangboru nami marga Pasaribu, jala nunga dibasabasahon Tuhan di hela dohot boru nami sada dakdanak baoa. Marujung ngolu ma amanami on, pas ma di tanggal 1 Januari taon 2022, tepat pukul 5. Ya Tuhan. Jala dibasabasahon Tuhanta do sude pinompar ni amanami on, toropna 10 halak. Songon i ma amang inang, raja, na boi hutarishon hami, tariwat tu ujung ngolu manang riwayat singkat. Molo masa sisongon on, goar ma bohi ni ulaon, ulaon saur matua. I ma na parjolo hutariashon hami tu hamu, hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sitorus. Nunga tangkas nangkiningan dipasahat hamu na tu ujung ngolu ni amangboru nami. Alai santabi do amangboru. Molo tung pe di jolo ni mangajaran ma on, parjolo ma baen hamuna hombar tu goragora muna di sosok bona tulang. Asa diboto bona tulang i piga berengna parjolo, songon i nang tulang sahat tu hulahula. Tarsongon i ma boru, marsipauna nian hita. Taringot di pangidoan ni amangboru, di ulaon ni amangboru nami on, ulaon saur matua. Maksud pangido hamu, memang hami pe mangido i. Kadang asli hubege hami do jolo. Saur matua do amangboru nami. Las ma roha nami disi, jala i do pangidoan nami, gabe ma jala horas. Jadi, mauliate ma tulang nami. Jolo. Mompo ma jala dua-dua tu ruma-ruma na so jolo pangitananna, dung i jouon nami do hamu laho pasahathon pangidoan. Songon i ma molo pangidoan nami. Jadi songon i ma di hita Sitorus, tarlumobi ma sahuta, sabuan ma hita asa tapadenggan. Dongan sahuta. Jadi songon i ma di hamu hulahula dohot tulang nami. Alani ma mompo na tutu tu ruma-ruma na so tinumpang pitanganna asa ro ma hamu hulahula dohot tulang nami. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, namboru nami, namboru nami, namboru nami. Nunga tangkas hami mamereng di parmompoon ni amangboru nami on, mompo tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Asa anggiat hatop ma mompo tu hamu, mompo ma na uli, mompo ma na denggan, sahat panggabean, sahat parhorasan, pasu-pasu horas. Horas ma di hita sude. Andorang so hupasahat hami tu hamuna martangiang. Debata Jahowa na husomba hami marhite Tuhanta Jesus Kristus, marhite hami ale Tuhan. Nunga tangkas ale Tuhan, di na naeng pasahaton nami amanami on tu lambungmu. Mangido hami Tuhan, dapot ibana di lambungmu. Baen ma ibana ale Tuhan, pasu-pasu di jolo. Martonga ni Tuhan nami. Tulang nami Raja Sirait sian Sirait Dolok. Ala laos hamu do hulahula, tulang, bona tulang, hulahula na martinodohon dohot hulahula anak manjae. Molo nunga mangarade hamu, hamu ma na mangaturhon parmasukmu raja nami, molo nunga rade hamu raja nami, nunga rade hami manjae. Jadi di hamu parmusik nami, baen hamu musik manogunogu haroro ni hulahula dohot tulang. Masuk ma hamu raja nami. Partingkian hupasahat hami ma tong tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sitorus, nunga tangkas dipasahat hamu tu hami partingkian di na laho mangulahon paborhathon amangboru nami, ama na tahaholongi tu ingananna parsatongkinan i. Ala tangkas do amangboru di parsorang ni amangboru nami on, denggan do marende angka na tuatua, bagi do tangiang pasupasu sian Amanta Debata. Alani, andorang so hupasahat hami dope ulos saput ni amangboru nami on, denggan ma jolo hita marende. Parmusik nami, baen hamu jolo ende 525. Di hamu amangboru nami, andorang so hupasahat hami saput ni amangboru nami on, lae nami on, bere nami on, hela nami on, buka hamu jo na so apala. Di hamu amangboru nami Raja Sitorus. Di tangiang pangidoan pasupasu ni natuatua tu sada ianakhon. Sahat ma ho saur matua, sahat ma ho mauli bulung. Sitorop pintora. Marurat tu toru, mardangka tu siamun, marbunu tu ginjang. Torop nang parbuena. I ma tangiang ni natuatua. Sahat ma saonari disi. Di hasosoran ni sada ianakhon, tulangna na parjolo mambaen parumpanan. Di parsohot ni sada bere, tulangna do mambaen ulos pargomgomna. Sonari pe amangboru tangkas di parsirangan ni ngolu pardagingon sian portibi on, tulangna dohot berena. Tangkas ma tong baenon ni tulangna ulos parsirangan. Molo di hata ni natuatua, didok ma saput mangaputi na uli, mangaputi na denggan. Antong, ala nampuna sabere dison jongjong, baen i tong ma do hatana. On ma amangboru, ulos parpudi tu ho. Ulos parsirangan ma. Alai molo tu pinomparmu, ala gabe do ho maranak, marboru, marpohompi sian anak. Marbohot sian boru, ndang manang sae dope pasahaton nami parbue ni holong. Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru, nunga sahat ulos saput ni amangboru nami on, asa saput ma na uli, saput ma na denggan, dapot tu sude pomparan ni amangboru nami on, angka dapot na uli na denggan i, saput ma i antong songon nidok ni natuatua, sahat ma na uli, pasahathon saur matua ni amangboru nami on. Anggiat di pomparan sahat tu na uli boru sahat saur matua, hasoloan nang di hasohotan, tu bohi ni hamuna amangboru nami Raja Sitorus. Ulaon nami, ala ulaon saur matua do parmusik nami. Songon dibaen hamuna sidi-sidi ate. Na paherbang tangan do saonari on. Asa herbang pasupasu dapot tu angka pomparan. Jadi na girang-girang i baen hamu. Molo boi baen hamuna parmusik nami. Molo boi baen hamu gondang denggan do nian. Alai molo so boi, bagus i di cepak i pe. Boha baenon ma. Dapot songon nidok ni natuatua, na suda padiai so puduk. Na suda uhu marani so sadia. Naung na uli na denggan ma i diparade ni hasuhuton nami amangboru nami. Andorang so pasahat olopolop hita manang parbue ni holong. Denggan ma jolo patoktok sahali. Parmusik. Baen ma didang-didang. Horas di hita saluhutna. Di hamu amangboru nami Raja Sitorus, tangkas ma dison nuaeng haroro ni tulang Sirait, hulahula Sirait, hulahula na marhahamaranggi Sirait, hulahula ni anak manjae Sirait, hulahula ni anak manjae Sirait. Molo tung sahali ro pe amangboru, las ma rohamuna. Godang do nian alaman ni hamu amangboru nami, molo tung pe nasa on na ro. Las ma rohamuna, mandungu ala ni taon baru nuaeng, mulai karejo dope angka na karejo. Na mangula na mangula aja amangboru. Duduk tusi, di haradeon ni rohamuna manjalo hami, tulangmuna, hulahulamuna. Tangkas do pasahaton nami parbue ni holong nami tu pahompu nami, tu bere nami, ala na saur matua do amangboru nami on. Ndang mardongan ende baenon nami amangboru pasahathon songon mangolopi pomparan ni amangboru nami on. Molo tung pe songon nangkiningan i musik di Jepang, gondang, las ma rohamuna. Naung tortor nami ma i mangidohon tu amangboru nami Raja Sitorus, asa dohot hamuna marempas-empas di parsaurmatuaon ni amangboru nami on. Tangkas ma songonari, songon boaboa ulos na parjolo sian tulang, tu pomparan ma i na tolu, dapotan ma toluna. Sada ma tu na marhahamaranggi amangboru nami. Sada ma tu pahompu. I ma na parjolo ulos sian tulang. Mangarade ma hamuna, parjolo ma jolo ulos sian tulang. Parmusik nami. Mangulungi Bapa Sayadi, pomparan ni natua doli, hulahula. Sada tulang sian bona tulang, tangkas do i tu hamu, ompung na marhahamaranggi. Anak ni si Merongso. Sada ma tu iboto ni. Jadi asa sahat sude hulahula ni Ahmad Jaya manang saonari, manang saonari. Nai do sude na hamu na Sirsir dipasahat hami nangkin ulos. Nah, songon i do nang boras sipir tondi. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma inna tondi, tu tambana manang pansamotan di hamu pomparan ni amangboru. Asa songon na pinasahat hami nangkin ulos, ulos na hapal, ulos siganjang rambu, asa dohonon ma antong songon na nidok ni natuatua, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondi, tu tambana pansamotan. Jala nunga dipasahat hami tu hamu ulos. Mangulosi tondimuna ma i songon parhitean mangido tangiang tu Tuhanta, asa dilehon di hamu umur na ganjang, torop nang angka pomparan. On pe di hamu raja ni amangboru nami, lumobi tu pomparan, tu gelleng ni amangboru nami on. Jadi songon didok ni situatua ma dohonon. Bagja tiang ni ruma, bagja tiang ni sopo. Unang saor matua, jala ganjang umur ni lae nami on. Sai tumanjang ma antong umurna poso. Asa hene sibatua parlinggoman ni siborok. Martarima do sibatua, tongtong ma hamu. Hamu keluarga besar amangboru nami Sitorus. On ma ni rohami lima sundut ma on, ya, Sirait. Tulang dohot hulahula. Kadang-kadang saya pun berpikir, nggak bosan-bosan mereka ini martondong ke kami, saya pikir, ya. Nah, nggak ada lagi tambah, tapi itulah namanya hobi. Maka karena ini sudah lima sundut, saya nggak banyak-banyak lagi ngomong, karena saya tahu bagaimana lae berdua, Ricky dan Stephen, Bapak Natal dan Budi. Begitu juga ito kami Dian dan lae kami, Mas Ari. Kalian anak-anak yang luar biasa. Kami tahu itu. Maka kami dengan penuh keyakinan, Tuhan akan senantiasa mendampingi kalian, membimbing kalian sepeninggal amangboru ini. Itulah doa yang bisa kami panjatkan kepada Dia. Mauliate ma, langsung ma tu anak manjadi. Dison kaget do iba, hita pe angka bersaudara, pas parmonding ni amangboru on, bertahun baru di sini kita semua. Karena kita tidak pernah ketemu selama COVID. Tapi inilah bahwa meninggal amangboru ini bertahun baru juga di sini kita. Holan on hupasahat hami, ya, tu lae Ricky, Bapak Nathan, lae Stephen, sama ito si Dian Pasaribu, bertiga selama ini saya lihat sejuk do hamu patudu. Saya banyak akhir-akhir ini, 2 tahun terakhir ini dekat sama amangboru ini. Kadang disuruh aku tidur di rumah. Bila perlu jam 3 kau datang, datang kau. Kubuka pintu sampai pagi, katanya dekat sama mamanya. Khusus tu amangboru Parsiantar, ya, amangboru nama penanggung jawab di sude keluarga ni amangboru. Molo adong na hurang, langsung ambil alih, ajari nasida amangboru. Sehat ma ho amangboru, sehat songon i itongku. Molo aha itongku do, alai molo ho amangboruku. Antar songon i ma jala situasi. Tuhan beserta kita. Mauliate, horas. Saya tahu Amangda ini udah lama sakit. Sejak kami dulu pernah ngumpul-ngumpul setiap minggu, saya sudah tahu memang dia sudah akut penyakitnya. Tetapi pada hari ini, pada saat ini, Tuhan telah memberikan kesembuhan kepada Amangda ini. Marhite hamatean. Berarti adik Ricky tanggung jawabnya sekarang penuh kepada adik-adik kita. Ya. Jadi tetap satu padu kalian sama itu kita, lae kita, walaupun kamu di Manado jauh, tetap sebagai fungsi kontrol. Nang songon i tu pariban nami Amang Uda, di Siantar. Mauliate Amang Uda. Di sana Amang Uda, oke. Jala tiroi ma angka pariban panganikon. Angka joloan ni ari. Karena kaum milenial do dia, karena songon i sa, karena dia, jadi, ajari Amang Uda ma ate, pariban ate. Asa diboto nasida ma angka hulahulanta, tulangta. Jadi songon i ma hata na boi pasahaton nami, sai anggiat ma di na pataru na tongtong hita tu inganan pasahaton hita na i, digohi Tuhan hita saluhutna. Mauliate ma, horas ma, songon i ma hata sian hami, boru, bere, ibebere, pasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Jadi, ala tong di hita manang na tujuan ni hita sian dulu, besok do. Udah mangan budi. Amanta raja, Dohot di hamu hulahula nami dohot tulang nami. Ulahonon nami ma pangapoton tu amanami na saur matua on. Laos songon i ma di hamu hasuhuton, lumobi di hamu anak, alusi hamu. Ma sian dos ni rohamuna jala sian uli ni rohamuna ulahononta pangapoton tu amanta na saur matua on. Di hamu hela nami dohot boru nami. Ma sian dos ni rohamu jala dos ni rohamu ulahononta pangapoton tu amanta na saur matua on, amanta na saur matua on. Lumobi di hamu hasuhuton bolon, pardomuanta Raja Margubus. Ma dos ni rohamuna ulahononta pangapoton tu amanta na saur matua on. Nunga be dos ni roha nami, amang. Mauliate. Laos songon i ma di hamu anak, alusi hamu ma. Molo tung adong rujuruju ni natuatua on na so singkop dope uju di ngoluna, utang maupun piutang, rade do hamu pasingkophon on sian dos ni roha sian na denggan. Hela dohot boru. Hamu hela nami dohot boru nami. Molo tung adong rujuruju ni amanta na saur matua on na so singkop dope di uju di ngoluna, boha, rade do hamu pasingkophon on di bagasan na denggan sian dos ni roha? Rade do. Mauliate. Laos songon i ma di amanta raja, inanta na marhahamaranggi, lumobi di hamu hulahula nami. Nunga tangkas husungkun pinompar ni natuatua on. Molo tung adong rujuruju ni amanami na saur matua on na so singkop dope di uju di ngoluna, rade do nasida pasingkophon. Mauliate ma di Tuhanta. Antong ulahononta ma pangapoton tu amanta na saur matua on. Ahu na margoar Jaga Payaman Sitorus, Pangalaho boru ni raja i, boru Siagian. Titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala digoari sonari Ompu si Renata Ogi Sitorus. Antong raja nami, raja bolon, lumobi di hamu hulahula nami. Tangkas do peak raja ni tutu di hangoluan ni amanami na saur matua on. Ima na marisi ampang, na marisi eme, ampang do jual. Eme sinambatua, parlinggoman siborok, Amanta Debata do tong silehon tua, horas ma di hita saluhut di parorot. Adong do dison hariara, molo hariara bungana, hariara rantingna, hariara dangkana, rugut do bulungna. Nunga gabe saur matua amanami na saur matua on. Anggiat ma antong mangihut ma nang sude pinomparna. Dison adong do baringin, asa mantatang ma baringin marura jabi-jabi. Pir tondi baringin, tupaon di ompunta Mulajadi. Dison adong do sanggar, asa tu sanggar ma amporik, tu lombang satua, sinur ma pinahan, gabe na niula ni pinompar ni natuatua. Horas pardalan-dalan, mangomo partiga-tiga, na songon i angka na karejo di pamarenta, songon i di soanta, tongtong dipasupasu Tuhanta. Dison adong do silinjuang, lomak silinjuang, lomak so binaboan, manang tu dia mijur mangalangka pinompar ni natuatua on, disi ma dapot parsaulian, mangihut ma antong nang angka pansamotan. Dison adong do sihilap, asa mangkilap sian na dao, manjou sian na jonok, angka na hurang singkop tu sude pinompar ni natuatua on, tu angka ari na mangihut. Jadi songon i ma pangarapoton tu amanami na saur matua on, anggiat ma antong rap gabe rap horas tu sude pinompar ni natuatua on. Antong mangarade ma hamu anak, anak siangkangan, anak nomor dua, boru dohot ompu. Pir ma tondingku na mangulahon pangarapoton on, pasupasuon ni Amanta Debata. Pir ma tondingku, pasupasuon ni Amanta Debata. Pos roha ma tano na denggan, na marnatua-tua. kesaksian, di Amanta Debata, di bagasan tangiang. Udah, Bapak, situ aja, kalau nggak mau. Jadi anakku, jadi anak pintar di sekolah. Jadi polisi katanya. Belajar ya. Ibu magodang. Joko panahi-nahi. Jadi anak pintar ya. Nah, rajin sekolah minggu, berdoa. Ya. Jadi, sahat ma tu na manggabe i, na parjolo Raja Pane. Rapot gabe ma on, rapot horas tu saluhutna pinompar ni amanta na tua-tua. Sahat ma tu Raja Dori. Raja Dori. Sahat ma tu Raja Molto. Rapot gabe, rapot horas ma on tu saluhut pinompar ni na tua-tua naung saur matua. Sahat ma tu boru nami. Boru. Boru ni Sitorus. Hela ni Sitorus. Ade, hela, hela, boru, hela, hela, hela ni Sitorus. Gabe jala horas ma. Sahat ma tu raja ni dongan sahuta. Rapot gabe, rapot horas ma on tu saluhut pinompar ni na tua-tua naung saur matua. Sahat ma tu Silabu. Rapot gabe, rapot horas ma on tu sude pinompar ni amanta naung saur matua. Sahat ma tu protokol. Rapot gabe, rapot horas ma tu pinompar ni na tua-tua. Botima. Sahat ma tu na tua-tua ni Sitorus. Rapot gabe, rapot horas ma on tu sude pinompar ni amanta naung saur matua. Horas ma jala gabe. Sahat ma tu parsadaan Sitorus dohot boru sian Jabodetabek. Rapot gabe, rapot horas ma on tu saluhut pinompar ni na tua-tua naung saur matua. Sahat ma tu parhundul Raja Martunis. Rapot gabe, rapot horas ma on tu sude pinompar ni amanta naung saur matua. Gabe jala horas ma on. Sahat ma parmusik. Parmusik. Rapot gabe jala rapot horas ma on tu pinompar ni na tua-tua. Fotografer. Jadi sahat ma tu hamu hulahula nami. Sahat ma tu hamu hulahula dohot tulang nami. Parjolo ma hulahula anak manjae Raja Sirait. Hulahula anak manjae Tong Raja Sirait. Gabe jala horas. Hulahula na marhaha maranggi Raja Sirait. Raja Silitonga, hulahula Raja Silitonga. Raja Butarbutar. Raja Simanjuntak. Tulang rorobot Raja Sitorus. Gabe ma jala horas. Bona tulang Raja Sirait. Tulang Raja Sirait. Gabe ma jala horas. Jadi sahat ma tu hamu hulahula nami Raja Sirait. Raja nami Raja Bolon, gohi hamu ma panggabean parhorasan on. Tusi do hami, tutup hamu ma holan di bagas nami. Atau ma sahat hami ma tu hamu hulahula nami Raja Sirait. Hulahula Sirait. Hamu ma manggohi, sigabe-gabe sihoras-horas. Dikuap hami on, ma, dikuap hami on, tanya. Jolo buta uma, buta uma tu. Rap gabe, rap horas ma on tu pomparan ni natuatua on, lumobi di hamu amangboru nami Raja Sitorus, dapot songon nidokkon ni natuatua, di na ruhon antong natuatua niba, di ngaranna parpudi. Sai batu na pir ma i batu na hot, pir ma tondinta saluhutna, hot ma dapot ma hita. Tangkas do hita parrapoton dison, rapot panggabean parhorasan. Sai dapot ma di hamuna, lumobi pomparan, rapot-rapot angka na uli, rapot-rapot angka na denggan. Pahombarhon ma hupason pomparan ni amangboru nami na saur. Asa sahat solu pe sahat tu bontean, sahat ma tongtong pangolu, sahat tu panggabean, tongtong ma didongani Tuhan. Horas ma di hita. Jadi andorang so ditutup hamu, mangaku ma sude, apa hamu na uli, apa hamu na denggan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta di partingkian sadari on, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nunga tung singkop be taulahon di ulaon pangarapoton on, dipasupasu Tuhanta hita. Boi hita jojor mangulahon ulaonta sian manogot ni ari nang pe sahat tu ulaon partingkian sadari on. Nang pe tu angka mangurupi ulaonta on hita, tong ma diajarajari Tuhanta hita. Anggiat tongtong di bagasan las ni roha hita na mangulahon ulaon on, hamuliaon nang di Tuhanta pardenggan basa i. Asa dohonon nai ma raja nami songon hata ni situatua, asa tingko ma inna inggiringgir, bulung ma i rata-rata. Asa gabe hata pasu na pinasahatmuna i, pasaut tu marpinege ma Amanta Martua Debata. Mauliate ma raja nami, songon i ma na boi pasahaton nami. Mauliate ma di hita saluhutna, sude boi di hamu amangboru nami Raja Sitorus, nunga singkop mardalan ulaon pangarapoton songon ulaon na naeng paborhathon amanta holong na tu na buni Tuhanta. Martangiang ma hita. Pujipujian, hasangapon disombahon nami tu Ale Tuhan, manang tu Tuhan nami Jesus Kristus. Di sude ala asi dohot holong ni roham tangkas hujalo hami di ombas on. Boi mardalan, boi mulai hami ale Tuhan mangulahon adat dohot nami simanjou tu amanami on na so maradu. Antong ale Tuhan nami, di Ho ma hami mian. Asa tongtong hami ajari, parrohai, dongani. Jala dongani ma hami ale Tuhan di bagasan ombas on. Na manguduti angka ulaon nami, na hombar tu adat nami simanjou tu na so maradu. Antong ale Tuhan nami, hupasahat hami saluhutna. Asa Ho ma na mangalean hami. Boi mardalan denggan lumobi di pomparan ni amangboru nami on. Dapot tongtong do roha manguduti pasangaphon roha. Pardosa na godang, Tuhan, mangido hami tu Ho. Rasa dosa na masa di asi di roha. Mauliate. Amin. Kita di sini, sini. Sini. Amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, damang dainang, di ulaon saur matua. Di hita Raja Sitorus, boru dohot bere, songon i di hamu dongan sahuta nami nang angka aleale. Nunga dapot di tingkina jumpang di ombasna laho pasahat tumpak tu hasuhuton bolon. Alani i ro ma hita pasahathon tumpakta na godang i di bagasan las ni roha. Di hamu parmusik nami. Baen ma musik na hombar tusi laho manjalo tumpak hami. Andorang so sahat tu parsadaan dohot parporan na marpos dua, hupasahat hami molo adong na pasahat tumpak. Mungkin di hamu dongan sahuta nami. Dongan sahuta nami. Sahat ma tu hita parsadaan Raja Sitorus, boru dohot bere Jabodetabek, dohot parompuan Raja Margubis Dua. Asa tu jolo ma hita. Di hamu na huhaholongi hami, keluarga besar abang niba naung jumolo di lakukan. Dison marnatampak do sian punguan pomparan ni ompunta Raja Margubis Dua na sian Simalungun. Di ulaon saur matua naung jumolo di lakukan amanta na tahaholongi on. Sian hami pomparan ni ompunta Raja Margubis Dua di tonggo-tonggo, pita-pita tarlumobi di tangiang nami tu Amanta Debata Pardenggan Basa i. Sai dipasupasu Amanta Debata ma hamu saluhutna pomparan ni natuatua on. Dilehon di hamu torop ni pomparan. Dilehon di hamu angka pansamotan tu joloan ni ari on. Dilehon di hamu ganjang ni umur. I ma tangiang nami pomparan ni Ompunta Raja Margobis Dua tu hamu sude pomparan ni natuatua naung jumolo sian Tuhanta on. Asa dohonon songon natuatua, eme Sitamba Dua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do sinatua, horas ma hamu saluhutna pomparan ni natuatua on di parhorot. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, tu nandang ni bulan. Pasahaton nami ma tumpak sian pomparan ni Ompunta Raja Margobis Dua na adong di Bondowoso. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Pangkataion pinasahat ma tu parsibona Jakarta. Mauliate. Mauliate ma. Parjolo sahali dohononta mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala dilehon do ari na tiur ari na denggan di na laho pataronta natuatua sarimatua on tu inganan na parpudi di Pondok Ranggon. Asi ma roha ni Amanta Debata, dilehon ma ari na tiur ari na denggan di na laho pasahathon tu inganan na parpudi. Di hamu pomparan ni natuatua on nang sarimatua saluhut. Ro do hami sian parsibona Parsadaan Sitorus se-Jabodetabek laho pasahathon anggaran dasarta dison songon tumpak. Jadi tung so sadia pe on, las ma rohamuna manjalo. Hami sian utusan parsibona se-Jabodetabek. Molo so piga hami na ro, naung ro ma saluhutna ate. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon, hariara ma bonana, hariara nang dangkana, rimbun nang bulungna. Gabe ma amana, gabe ma anakna, mangihut ma tong nang boruna. Lomak silinjuang, lomak songon baboan. Manang dompak dia hamu maringanan pomparan ni natuatua on nang sarimatua on, disi ma hamu antong dapotan pansamotan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, pasahaton nami ma tumpak sian hami parsibona. Sahat ma hamu pomparan ni natuatua on, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Mauliate ma. Parmusik nami, laho pasahat tumpak nami, baen hamu jo na suman musik. Hami sian bona ni hasuhuton pasahathon mauliate godang tu hamu saluhutna na mangkaholongi hami naung pasahathon tumpakmuna godang i. Asi ma tong roha ni Debata, dipasupasu ma i boi pangke ni hasuhuton tu angka na ringkot. Asa dohonon ma songon pandohan ni natuatua, asa bagot ma na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami hasuhuton bolon na manjalo, tu tambana ma pansamotan dohot parsaulian di hamu na mangalean. Mauliate ma, horas ma jala gabe. Jadi songon i ma di hita, on ma tumpak na sahat tu hita sian sude na mangkaholongi hita, asa simpang hamu ma. Mulak ma hita tu Damang dainang na liat na lolo di ulaon saur matua. Tarlumobi di hamu na huparsangapi hami hulahula dohot tulang nami. Hombar tu dos ni pangkataionta, tu dos ni rohanta di tonggo raja, laos udutonta do tu ulaon na maralaman. Alai tongtong baenon nami tu hamu hulahula dohot tulang nami, tarlumobi molo pe natuatua on ndang pinaijur tu jolo ni jabu songon na di bona pasogit. Naung maralaman ma on tarajumi raja nami, atik pe di tonga ni batu. Amang raja, raja, anak soripada. Ia mana daripada pihak parniawan nami daripada Barabon, on ma sude ompuna. Amang raja dohot amang soripada, i ma songon ni amang nami on, mauliate ompuna nami on, mauliate ma jala horas. Jadi songon i ma di hamu hasuhuton bolon na uli. Dison jongjong do hami natuatua ni Sitorus dohot boru ni Sitorus dohot bere na uli, angka na paniaran. Di na parjolo ma di ngolu amanta na haholongan, ima na ulaon saur matua. Nang sidohonon nami do hamu, balga tiang di ruma, balga tiang di sopo. Nunga gabe amanta na saur matua on, gabe ma hamu antong pinompar ni angka na poso. Antong amang pande nami, naeng pasahathon hami. Patuduhon hamu roha nami tu Amanta Debata. Naung saur matua do amanami na huhaholongan on. Antong baca ma tu gondang mulamula i, laos palugu tu gondang sompasompa. Debata, di pinompar ni natuatua on. Tong basa ma do pasahat hami padomu tu hasipion. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu hami, tondi nami mula. Pasahat tu ulaon adat na gok tu amanta natuatua on. Sai sahat ma hamu sude, na olo paparean, sahat tu parhorasan. Tong di dongan tuan. Na damang ma gondang pasahatan nami. Lumobi ma di hamu pinompar ni amang na tabaru-baru on, i ma amang Sitorus. Di hamu saluhutna, di angka ianakhon dohot hela dohot parumaen dohot pahompu. Dison ro do hami. Dison ro do hami sian tonga-tonga ni punguan parsahutaon. Dos roha. Pinasahat ma mandok hata mewakili hamu parompuan. Pinasahat ma tu inang nona sintua Siagian boru Hutapea. Ompu Tusi. Bahwa Tuhan memberikan tempat untuk beribadah. Sudah tambah satu penghuni surga. 1 Januari 2022. Iya. Kalian harus jujur sama Bapak ini. Walaupun Bapak ini sendiri, dia masih tetap mengikuti persatuan kita. Saya kira kalian juga teman juga setelah Kalau di orang Batak katanya, kaulah yang kehilangan bapak dan ibu dan bodohmu ini berbapakkan kau. Jadi juga sama ini ya, menjadi ibu untuk adik-adik dan tidaknya. Sekali lagi, kita sama-sama ikut berduka. Semoga dengan panjangnya umur tulang ini, kalian pun diberi Tuhan umur yang panjang, bisa rumah tua, punya anak, punya cucu, sampai punya cucu. Sebagaimana itu anak tulang Sitorus, umur karya dua. Hamu pinompar ni natuatua i. Amang parmusik nami. Amang parmusik nami. Baen damang ma jolo musik na hombar tusi, laho pasahat tumpak ma hami sitonga ni punguan parsahutaon Las Roha. Alana nunga saur matua muli bulung amanami on, amang na taholongi on. Baen damang ma jolo musik gondang Sibanebane. Ala nunga hupasahat hami tumpak nami sitonga-tonga ni punguan parsahutaon. Mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat keluarga. Jadi, rangkap ma hita tu Tuhanta, asa anggiat amang on dijalo Tuhanta di siamunna. Alana huboto do tangkas amang on. Ya, kita na martangga. Amang ini banyak sampingan lagi ya. Alana dalam usaha. PNC Jatiasih, PR Jatimekar, PR Jatikramat, dohot PR Jatiluhur, di Jatisari, tingki sonari huida, asa boi hita panuga-nuga. Jadi, kita mau masuk dulu. Ya. Jadi, di keluarga besar Amang Sitorus, hami pe dison ro sian BBW rekan juang na adong di wilayah Pondok Melati, wilayah Jatiasih, wilayah Jatikramat, Jatimekar, Jatiluhur. Na turut do hami mandok turut berduka cita di sude na terjadi di keluarganta, tarlumobi na dialap Tuhan sian tonga-tonganta sada natua-tua na taholongi. Holan on ma tapasahat ma nasida di bagasan tangiang, asa boi nasida rap dohot Tuhanta. Dung i di sude angka pangidoan ni nasida na saleleng on na denggan na dipatupa tu hamu di keluarga besar ni amang na taholongi on. Hata sian hami rekan juang BBW. Dung i las sian on ma annon tujuanna di acara selanjutna. Hami ma annon mangkawal di ulaon ni kaum alamanku, jadi tetap ma annon hami hutupa hami annon, asa manjadi do tanggung jawab nami sebagai pemuda Batak Sirsasar. Kan umbaen na sisapar na ualu, di balian pe tong manggagadi, parbutuhan mangalili, toru di jabu pe tong mangalualu. Hata na uli hata pasu gabe, naung dipasahat di saluhutna hulahula. Nang angka dongan sahuta, ampu hamu ma i antong martonga ni jabu. Horas. Mauliate ma laho pusu ma roha nami di hamu hulahula dohot tulang nami, naung pasahathon hata pasu gabe tu hami. Asa roha nami ma songon pandohan ni natuatua, asa tingko ma i giringgir bulung ma i ratarata. Hata na uli hata na denggan hata pasu gabe na pinasahatmu tu hami. Marpanangi pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Asa arba ma dalan tu huta, dalan tu jabu. Di sude hata gabe, hata na uli hata na denggan na pinasahatmu, tangkas ma i ampu di hasuhuton nami martonga ni jabu. Mauliate ma raja nami, horas ma jala gabe. Amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Songon i ma nang di hamuna dongan tubu nami, boru, bere, ibebere. Songon i ma raja dongan sahuta nami. Tarlumobi ma di hamu horong ni hulahula nami dohot tulang sude na diparsangapi hami. Raja nami, dison hami jongjong songon pasahathon hamauliateon ni roha nami, di balga ni roha nami, di haroromuna di bagasan sadari on, na ro mandapothon hami, i ma naung marujung ngolu amanami di bagasan tingki on. Alani saluhutna di haroromuna, ndang adong na boi tarbaen hami songon mandok hata mauliate tu hamuna di arga ni angka tingki na nileanmuna di hami mandongani hami laho paborhathon amanami on tu inganan parsatongkinan i. Alani asi ma antong roha ni Tuhan, sai dipasupasu Tuhan ma sude angka na denggan na uli na basa na denggan na pasahatmuna tu hami. Jala marhite on raja nami, mangido dope hami, asa tongtong boan hamu hami di bagasan tangiangmuna. Tarlumobi ma ianakhon ni pomparan ni amanami naung jumolo monding on, asa tangiangkon hamu, asa tongtong di bagasan sada ni roha nasida di bagasan hahipason, laho manguduti angka ngolu na naeng sidalanan nasida dope tu joloan ni ari on. On pe amang raja dohot inanta soripada, sude hamu angka na mangkaholongi hami. Satongkin nai, na ipataruonta ma amang na huhaholongi hami on tu inganan parsatongkinan i, tu parbandaan TPU Pondok Rangon. Pos do roha nami di hamu saluhutna, tarlumobi di hamu angka hulahula nami, tulang nami, asa dongani hamu hami. Tiroi hamu tongtong hami sahat tu na mangujungi annon angka ulaon on. Alani marhitehite ulaonta di bagasan sadari on, ndang godang, ndang godang tutu na angka na hurang di angka pambahenan nami tu hamu, di na uli na denggan na binahenmuna. Tarlumobi ma tu hamu horong ni tulang dohot angka hulahula dohot sude angka na marholong ni roha di hami, naung mamboan angka na uli na denggan, masipir ni tondi. Alani mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu saluhutna. Pos do roha nami di sude angka na denggan i, sian Tuhan ma jalo hamu balos ni. Alani songon dohonon nami ma, songon pangampuon di bagasan tingki on, jumadi 17 ma, jumadi ma 18, angka hata na uli hata pasu na pinasahatmu antong tu hami, tarlumobi ma tu angka hasuhuton dison, ampuon nami ma i antong martonga ni jabu. Sahat ma solu, sahat ma. Ayo, baru sini. Musik masuk. Horas, horas, horas. Sudah. saluhutna damang dainang. Asa tabuka acara kebaktianta, acara Jumat. Parjolo ma marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 409. Amen. Au do haheheon dohot hangoluan ni Tuhan Jesus. Na mangulahon na porsea di Ahu, atik pe mate ibana, jala ndang mate ibana ro di saluhutna. Martangiang ma hita. Ale Osman Sitorus, dipasupasu Tuhan Debata ma ho. Laho ruar dohot laho bongot, borat on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ada sini ya, depan sini ya. Di damang dainang, acara tatap hubungan di acara di hurian. Ada ke sini ya. Jadi di acara di hurian, acara tamu di hurian. Marende ma hita. Tolu, lima, tolu, lima, tolu.